Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Pos, pos sanggup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, utamanya majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Syaikhana Muhammad Khalil, Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, Raden Kiai Haji Nasih Askhal, Raden Kiai Haji Fakhruddin Askhal, Raden Kiai Haji Karrar Askhal, tor jhughân sè hadir malem arè samangkèn sè abdhina sanget amolja'aghi Kiai Haji Makki Nasir, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Razi, Zubair Muntasar, tor sadhâjâ para kiai, sadhâjâ majlis keluarga dzurriyyah Syaikhana Muhammad Khalil, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bi tuli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Syaikhana Muhammad Khalil, sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ santrè, sadhâjâ alumni, mènabi bâdâ sè jhughân bâdân kaulâ hormati. Abâ' berrâ' mangkèn apidato, polana pas didampingi. Nèka sè kabâlâ'â pas èlang kakabbhi. Èjâ'-kajâ'. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, para santrè. Dhân kaulâ mènabi èmot dâ' ka peringatan Maulid Nabi ka'dinto, pas èmot ka sala sèttong dhâbu sahibil maulid. Beliau adhâbu, "Masyi kama majma'il maulid." Tidak ada yang sebanding bhâghussa bân majlis maulid. Tidak ada. Dhâddhi mènabi orèng ka'dinto para rabu sadar, ingin meneliti kekurangan, bahkan akan dikritisi majlis maulid ka'dinto, mon kèng jhât sadar abâ'na, pèkkèrra abâ' loros, insyaallah tidak akan pernah mendapatkan kekurangan dari majlis maulid. Kenapa? Karena unsur sè bâdâ nèng è majlis maulid. Karena èssè sè bâdâ nèng è majlis maulid ka'dinto, ka'dinto tidak ada satu pun sè melanggar dâ' ka pa-ponapa sè èkasokanè sareng Allah sareng Rasulullah. Kira-kira apa sè parlo kita malem arè mangkèn ka'dinto bahas bersama? Mon molodhân la bânnya' empowan è man-ka'dimman molodhân, mangkèn nèka molodhân semakin semarak. Dhân kaulâ ghi' buru dâpa' ka Pamekasan dhimèn taon 1998. Maso' Pamekasan pertama. Ka'dinto dhâri sakèng fanatikka kamolodhân, ghi' bâdâ sè lo'-kasokan amolod sabellum tangghâl 12. Sabellum tangghâl 12 bulân Rabiul Awal, ka'dinto lo'-kasokan amolod. Anapa jâ' ko'? Nabbhi ghi' ta' lahèr. Nabbhi ghi' ta' lahèr. Padahal la sèdhâ lalangkong. Sekken ghâllu. Dhâddhi Nabbhi ghi' ta' lahèr. Jadi, mereka ndak mau sebelum tanggal 12. Bilâ la lastarè tangghâl 12, buru mereka mau. Samangkèn salpo, bulân Sappar amolod. Bulân Rasol amolod. Bulân Takèpè amolod. Bahkan kalabân maraknya majelis-majelis sholawat samangkèn ka'dinto, rutinitas bân malem Minggu, bân malem Sennènan, bahkan ta' ètemmo malemma, ka'dinto ampon amolod sadhâjâ. Dhâri fanatik ka kamolodhân, mangkèn sampè' mangkèn ka'dinto, alhamdulillah, molodhân ampon sobung tangghâl. Sobung bulânna, sobung arèna. Semakin dikritisi majelis maulid, semakin banyak orèng amolod. Ya, tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èng samangkèn bânnya' orèng amolod parlo bhunga. Coma, jhâ' pon dhân kaulâ, mènabi molodhân ka'dinto ta' èpondhut apa pemahaman èssèèpon, maka dhân kaulâ bân panjhennengngan sia-sia. Sè jelas orèng amolod bilâ sapanèka manoja amolod, unjuk-raju'an, manao amolod. Asal nganggu tembok, aku nganggu. Mulai apa? Lah, sè hadir ini kan raju'an kata benar. Udah sing ngambil, udah sasah. Pèkol. Bhâghus mon bhâghus. Oh, bhâghus. Bhâghus, cè' bhâghus, ya. Kèng ghun permasalahanna, memahami èssèna molodhân ka'dinto samangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan yang perlu dipertajam. Apa napa èngghi, ta' patè sepa'. Oh, orang anu èngghi. Ngèrèng. Rèdhâ kandhâ'ân bhâi. Dhân kaulâ acarèta'a. Dhâri carèta ka'dinto pas pon bâdâ manfaatta marè. Dhimèn Nabbhi Muhammad ka'dinto pernah moy-tamoyan sareng Malaikat Jibril. Kèng tangghâ. Kèng dâ' roko'an. Dâ' kopina. Èjhâ' bân du'ana. Pas Nabbhi Muhammad ka'dinto marèksanè ka Malaikat Jibril dengan pertanyaan yang menurut saya sangat menggelitik. Pertanyaanna lebur, "Kam umruka ya Jibril?" Omor sanapa sampèyan, Jibril? Padahal ta' andi' KTP beliau. "Omor sanapa sampèyan, Jibril?" Malaikat Jibril pas adhâbu, "Ma adri kam umri," abdhina ta' onèng jhâ' sanapa, omor sanapa. "Illa anni ra'aitu najman qad thala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Abdhina ta' toman tong-mètongan omor, kèng ghun pernah enga' abdhina ngatao è bâdâ bintang talèbât tèra', ka'dinto kalowara bân-sabbhân 70.000 taon. Bân-sabbhân 70.000 taon, bintang ka'dinto kalowar. Abdhina, alhamdulillah, ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Yulanna, tako' sè ngèdhâ, ta' ngartè. Ya, biya' ampon jhâ' ghâ-jâghâi. Tako' amèmpè Kanjeng Nabbhi. Ampon, ampon. Terus, lanjut. Abdhina ta' onèng omor sanapa abdhina. Kèng abdhina ka'dinto onènga toman ngatao'è bintang, ka'dinto bintang ka'dinto kalowara bân-sabbhân 70.000 taon. 70.000 taon. Ka'dinto kajhâpo' abdhina ampon 70.000 kalè. Berarti mon ècatet ka'dinto 70.000 kalè 70.000, 4 milyar 900. Omor pamèyarsa 900. Tanggung-tanggung. Mon cè' seppona tèngghi. 4 miliar 900. 4 miliar 900. Mon samangkèn pas omor bârâmpa Malaikat Jibril? Akhèrra Nabi Muhammad ka'dinto pas adhâbu saka'dinto. Ajunan onèng èngghi, "Atadri man dzalikan najm?" Panjhennengngan onèng èngghi bintang ka'dissa' pasèra? Bhunten, abdhi la onèng. Pasèra bintang ka'dissa'? "Ana dzalikan najm." Kaulâ ghâruwa sè bintang ghâruwa kaulâ. Sènarra kaulâ panèka bintang ka'issa'. Sè kalowar bân-sabbhân 70.000 taon, sè sampèyan ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Ghi kaulâ ka'issa'. Allahu Akbar. Sèngghâ bâdâ sholawat sè ka'dimma èangghit sareng Asy-Syaikh Taqiyuddin Al-Hambali, bânnè Taqiyuddin An-Nabhani. Taqiyuddin Al-Hambali, ka'dinto èsebbhut, Rasulullah ka'dinto èsebbhut, "An tusalliya ala sayyidina Muhammadin sirri hayatil wujud was sababil a'dham li kulli maujud." Abdhina mènta'a ka ajunan, ya Allah, ajunan asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sirri hayatil wujud, rahasia kehidupan seluruh yang ada ini rahasianya ada pada Nabi Muhammad, was sababil a'dham li kulli maujud, dan menjadi sebab utama dari semua yang ada. Dhâddhi kita hadir è ka'dinto, mondhuk è ka'dinto, bisa beraktivitas kadhi ka'dinto, semata-mata kèng ollèna barokana nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajâ'èpon Abuya Sayyid Muhammad, kalimat "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak" ka'dinto matan hadisnya sangat dhaif, tapè maknanya sahih, bisa èburukkaghi ka sè laèn. Jadi memang betul-betul memang ternyata seperti itu. Nah, berarti malem arè mangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan amolod malem arè mangkèn sebagai tanda terima kasih dâ' ka ajunanèpon Allah, bhunga abâ' èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi, andi' Nabi kadhi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, orèng andi' ana' bhâi la cè' bhungana. Dhigghâl la, mon santrè bânnè ana', mon ana' nèka lagghu'-lagghu'. Ampon nya' ghâllu. Èmellèyaghi HP anyar bi' eppa' bhunga. Ghâbây a-TikTok. Ubur-ubur. Cari mama muda. Allah. Duh, akopa'. Makè embu'en, bah, noro' a-TikTok kèya. Ngangghuy jilbab syar'i, è budina bâdâ mobil, pas mundur laonan, pas ngangghuy cover musik, aku mundur alon-alon. Jâwâbhân malaèkat jhâ' pambhentengngaghi olè. Mangkèn nèka, halo, pengumuman. Santrè lakè' nèka mon lambâ' bânnya' akalla. Iyâ mangkèn dipagghun sè. Kèng mangkèn terros ka santrè binè' padâ bânnya' akalla iyâ mangkèn. Mon molè amit ka kèyaè pas ta' èbâghi, semaput, Pak. Palèng mandhâli, Pak. Acora' kèng capo' jin, èduwâi, èruqyah sareng kèyaè. Alhamdulillah, jhân mandhâli, Pak. Pas kèyaè adhâbu, "Enjâ' jin dâri dimma rèya, wi?" Ternyata èpamolè bârâs, a-TikTok jin. Hati-hati, hati-hati. Nèka mangkèn sè nèka. Èngghi. Èghâl, anu, èghâjâ'na. Polana bulân Molod tadâ' liburan, èngghi? Tenang, tenang, tenang. Pahit di depan akan manis di belakang. Apa yang kalian rasakan juga kami pernah merasakan dulu. Tenang. Tenang. Empèyan nèka bi' ghulâ du'aaghi adhâr padâ bân ghâpper. Èngghi bermetamorfosis. Empèyan nèka lambâ' ola'. Anapa ma' èkoca' ola'? Iyâ, dâ' remma ola'. Kadhung nalpè', maghâliyâ. Kadhung nalpè', mabârâ. Jhâ' rèng sè mondhuk ka pondhuk pesantren, ka pondhuk ka'dinto, pondhuk ka kèyaè ka'dinto. Bânnè pas bârâs kabbhi, bâdâ sè ta' bârâs mondhuk. Kan ola'. Dâpa' ka ka'dinto, èajhâri. Dâpa' ka ka'dinto, èbâdzikir. Dâpa' ka ka'dinto, sholat berjamaah. Dâpa' ka ka'dinto, èpangajhi kètab. Èpatapa. Persis ka pongpong. Persahabatan itu bagaikan kepompong. Di budin san keluar, wah, dhâddhi ghepper. Butterfly. Si, butterfly. San la dhâddhi ghepper, ngabbher, orèng pas kaloppaè jhâ' asalla dhâri olang. Menjadi lambang keberuntungan. Bilâ la maso' ka roma, pas ngoca', "Ngènè ngarèsan ko' lagghu'." Anapa? Bâdâ ghepper maso'. Dâremma ghepper, disenangi oleh semua orang, semua mata melihatnya tenang. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan lagghu' bilâ ampon dhâddhi ghepper, bhâkal dhâddhi qurrata a'yun, dipandang oleh siapapun saja bhâkal lebur. Pokokna sabbhâr, makè tadâ' liburan sabbhâr, nambâi ibadah rèya. Siap? Siap? Bu, hebat. Waliyâ kabbhi katon. Insyaallah, wali murid. Pon, kita lanjut. Ta' langkong, Kyai. Sambi ghâjâ' nèser, Kyai, nganti tong. Nèser. Ta' tèghâ ngabâs sakit. Èngghi, tenang, tenang. Tenang, paè', paè', pajhât. Kèng lagghu' manès sampèyan. Onèng nèka, onèng sampèyan. Nèka, aèng napa nèka? Cleo, ghi? Nèka, nèka, ghi, nèka. Nèka Cleo. Nèka ta' padâ bân aèng sè bâdâ è tèmbhâk rowa. Aèng sè bâdâ è tèmbhâk rowa, ta' saparara bu bânnya'an 7 liter, ghuru èjhuwâl ta' panjhutan. Èjhuwâl 10, ma' nyarè lako. Nèka 1.500, nèka nèka. Nèka 500, nèka, nèka 600 mililiter. Nèka ta' dâpa' seliter, nèka. Nèka 1.500. Mon nèng bandara 15.000. Mon tegghu' kèyaè 100. Anapa? Abit prosesna. Prosesna nèka abit. Nèka bhâsa nèka ta' èngghi. Dâri sombher ghi' proses. Èngghi pabersè, marè sapanèka proses-proses, paghi' ka'dinto, ghi' èparèngè. Kènto sè pas dhâddhi air mineral ghi' no abit. Kèng abit dâ' remma. Bilâ ampon abit diproses, kènto pas larang. Anèka. Anè. Bessè. Nèka modâ. Sèttong nèka modâ. Jhâ' bhândhing bân emmas sè bâdâ è ghârighi'en rèng binè' ghuru kan. Ghuru makè nèka larang. Nèka makè la rajâ modâ. Anapa? Korang proses. Landhu' bân kerrès, landhu', landhu'. Landhu' kassa lekkas ghâbâyna. Kerrès nèka abit ghâbâyna. Kèng coba mon orèng akabin, adâ' rèng nyèngkol, anu, nyongkèl-nyongkèl landhu', adâ'. Nyongkèl kerrès. Èngghi nyongkèl kerrès. Anapa? Larangan kerrès, prosesnya abit. Dhâddhi mon sampèyan nèka proses abit sareng kèyaè ka'dinto, neng pasabbhâr, pasabbhâr. Larang sampèyan ghuna. Larang sampèyan ghuna. Kor sabbhâr. Larang, larang. Dinah makè la ta' patè ghântheng. Buat apa punya beauty? Lebih baik punya inner beauty. Tèghâl. Èngghi, tèghâl makè sè nèka ghântheng èngghi, ta' ghântheng èngghi, sè pentèng andi' èlmo sampèyan, akhlak bhâghus, insyaallah paju larang ghulâ. Amin. Pon, lanjut. Intermezzo nèka. Molodhân, molodhân, marè ka sampèyan. Molodhân, molodhân, marè ka sampèyan. Mon pas molodhân malolo sampèyan ngotam, ya. Èngghi, lesso. Molodhân polana lek sèkodhi kèdhing, ta' èngghi? Èngghi, pon. Kaulâ bhâdhi sè matorraghiyâ ka panjhennengngan è dâlem dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto para rabu dhân kaulâ sareng panjhennengngan amolod arè mangkèn ka'dinto sebagai tanda terima kasih kepada Allah. Èparèngè Nabi Muhammad, kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, sè alhamdulillah sampè' samangkèn ka'dinto dihargai oleh Allah. Bahkan dhân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah, lagghu' bhâkal èpasalamet, èjhâuwaghi dhâri apoy naraka, bhâkal maso' ka sowarghâ. Insyaallah. Anapa polana? Karena Nabi Muhammad ka'dinto ternyata para rabu sampai akhir hayatnya, sampai wafatnya, beliau ini tetap memperjuangkan nasib umatnya. Kaulâ pernah mangghi sèttong riwayat nèng ponapa ka'dissa, salah sèttong kètab sè karya Fudail bin Iyad, Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Beliau adhâbu, "Rasulullah, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Hidupku itu adalah lebih baik bagi kalian, matiku juga lebih baik bagi kalian. Èberri'na sèttong buktè dhâri kabellasna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâktona perrang Uhud, beliau ka'dinto sudah berdarah-darah. Ka'dinto deh. Sampè' bâbâjâna ka'dinto sampè' bellâ. Sahabat ka'dinto ausul dâ' ka Kanjeng Nabi sopajâ du'a mandhina èpakalowar. Ngèrèng Nabi, ka'dinto ajunan mangkèn èla-sala sampè' berdarah-darah. Du'ana ajunan sè mandhi kèrèng pakalowar, malè èbâles bân Allah orèng sè nyakè'na ajunan. Apa kata Nabi? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Setiap nabi itu punya doa mustajab, tapi khusus doaku, aku undur, tidak aku minta sekarang. Akan saya minta nanti di akhirat, karena aku akan menolong umatku di hari kiamat. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi ghi' ta' parotangan sara ghâllu. Sampè' bâdâ kalimat ca'èpon dhân kaulâ, mon ca'èpon dhân kaulâ, sangat berlebihan. Sayangnga Nabi Muhammad ini sangat berlebihan. Apa? "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Allah. "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafaatku itu aku sediakan untuk umatku yang berdosa-dosa besar. Sampè' neng Syekh Barzanji kan bâdâ ghâruwa, "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artakibul muharram." Kan bâdâ kan? Iyâ, mayu mon maca'a. Emma' kaloppaen. Èyolangna polè. "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artakibul muharram." Allahumma shalli. Ya Rabbi shalli. San èmot ka nèka, wah, kaulâ wah èmot ka dhâbuna Gus Baha Nur Salim kaulâ. Sè pernah hadir ka ka'dinto. Kaulâ nyarè san-san. Dhâri alim Gus Baha, kaulâ pelengngen dhâlâ nyarè hadis kènè. È dimma majâ. Kèng Gus Baha katon kèng nget-nengnget ka pendengar, ta' èdhâbuwâghi hadis ini. Dulu ada, dulu ada, è dimma dulu ada. Nyarè kaulâ. Jhâ' dhi, aduh, rèng alim ongghu Gus Baha, ma' nemmo hadis. Ket-nyelket ka dhâddhi. Kaulâ ta' toman ngèdhing, ten dhâri budhuna abâ'. Kassa', bâdâ orèng A'rabi, rèng celleng, kan? Mator ka Kanjeng Nabi, "Siapa yang akan memeriksa kami di hari kiamat nanti, Nabi?" Pas Nabi ajâwâb, ca'èpon Gus Baha, "Allah." Pas mèsem, can rèng A'rabi nè mèsem. Pas èparèksanè, "Mama' mèsem, jhâ' rèng Allah sè marèksa." Senneng abdhina mon Allah sè marèksa. Arapa? Ta' tèghâ'ân polana. Lho, ghâllu nyarè hadis ta' tèghâ'ân, ghi ta' nemmo, Bu. È dimma hadis ta' tèghâ'ân? Ternyata kalimatnya begini, ghâllu mangkè. Ka'dinto ternyata bâdâ neng Al-Musnad. Neng Al-Musnad. Al-Musnad ghâruwa Imam Ahmad bin Hanbal. Ternyata kalimat sini, "Ya Rasulullah, man yuhasibul khalqa yaumal qiyamah?" Ka'dinto ternyata pas Kanjeng Nabi adhâbu Allah. Lastarè adhâbu Allah, fatabassam, pas mèsem. Pas kalimat terakhir nga' nèka. Lha, nèka sè maknaè ta' tèghâ'ân sareng Gus Baha Nur Salim. "Innal karima idza qadara afa." Innal karima, saongghuna Allah sè lambâ', ya, ta' tèghâ'ân berarti. "Idza qadara," apabila mampu untuk menyiksa, afa bukan justru menyiksa, tapi justru memaafkan. Lho, Rasulullah adhâbu, "Orèng jârowa sè nga' rowa sè maso'a sowarghâ." Pas è compo' bâdâ dhisa nyamana Dhisa Sentol, Kecamatan Pademawu. Bâdâ kèyaè nyamana Kè Asmu'i. Pottrana panèka dhâddhi èparra Kè Abdul Hamid Pasuruan. Sanèka. Pokok Bani Siddiq. Kènto' ra'-bârâ' sèdhâ, wah, adhâbu sènèng. Kata pottrana, "Masa' rayu ko' ghi' pamaso'a ka naraka? Jhâ' engko' sabhâjâng molè ghi' kènè'." Masa' tèghâ'â ta' iyâ? Ma' nyaman deh. Masa' rayu ko' ghi' pamaso' ka naraka? Jhâ' engko' sapasa molè ghi' kènè', ta' iyâ, Cong? Dhâddhi, ta-pottrana nèser ka abâ'na sè songkan, pas adhâbu, "Èngghi, Wa', ta' kèra, Wa', mon sampèyan ta' kèra, Wa'." "Iyâ, masa' tèghâ'â dâ' iyâ Allah, ta' iyâ, Wa'." Lah, ternyata husnudzon enga' panèka parlo memang. Khaslatan laisa fauqahuma syai'un minal khair, husnudzanni billah wa husnudzanni bil muslimin. Bâdâ dua kelakuan bagus, sè dua kelakuan bagus ka'dinto tidak ada yang lebih tinggi kedudukannya dari itu. Adalah husnudzon kepada Allah, husnudzon kepada orang Islam. Masa' rayu, ya kor-kor abhâjâng. Iki pagghun masa' manono. Masa' rayu. Lho, mangkèn ghâllu. Ommat Nabi Muhammad sampè' èpasanèka. Maka ghulâ mangkèn bângal mator mènabi pangajiân. Kor orèng lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi, insyaallah makè maso' sowarghâna bâ-ghâmpangan. Anapa? Polana andi' rèng dâlem. Bângal ghulâ mator mangkèn. Andi' rèng dâlem. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon èparèksanè bân malaèkat, "Dâ' emma rèya maso' sowarghâ." Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Ya tao mon dâ' iyâ. Ya pola-pola. Andi' rèng dâlem. Andi' rèng dâlem. Mè' sapanèka èngghi. Awa, jhâ' Nabi Muhammad sè adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at jârèya èsadhiyâ'aghi bân ko' ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Kan berarti jhâ' andi' rèng dâlem kita. Kèng kor palebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi. Saponapa maos sholawat ka'dinto palèng bânnya'? Mon palèng bânnya'an bânnya', sobung. Mon palèng sakonè'an bânnya', ghulâ mangghi katerrangan. Bârâmpa? 300. Nèng Mathali'ul Masarrat, syarana Dalailul Khairat, ka'dinto ca'èpon 300 palèng sakonè'an bânnya'. Kèng mon palèng bânnya'an bânnya', sobung. Pakabbhiyâghi sampèyan ghânèka palèng bânnya'an bânnya', sobung. Malah, kita ka'dinto parlo asakalangkong abdhina, matora ka kiyaè sè hadir, dzurriyyana Syaikhona. Kami sudah minta izin untuk mengamalkan rotib ini, ya. Rotib Syaikhona itu dibaca setiap pagi di rumah kami setiap pagi, kelompok pengajian Bughyatul Mustarsyidin dan Al-Matnus Syarif karyana Syaikhona, bân-bân malem Jumat, insyaallah mon è compo' apal sadhâjâ ka tatangghâ pon. Bân ternyata dân ghulâ lebur, lebur. Rotib Syaikhona ka'dinto èssèna rata-rata sholawat. Laèn ghun sè ghunè' sè bânnè sholawat. Macem bâdâ 13, ngaramè Nabi ta' kalèro dâri 13 sholawat. Bân ka'dinto èmaos. Malar moghâ dhâddhiyâ barokana bân ollèya barokana dâri Syaikhona. Lah, kita para rabu kodhu bangga andi' rotib ka'dinto kita baca. Kita baca. Ya pola ghu'-lagghu' nèng, pola ghu'-lagghu'. Pola mè' ya korèng dâlem pola. Kèng sè sossa ghu'-lagghu' bâ'-abâ'ân la karè ko-ngako pas ta' èako. Lah ghânèka, sapa kakè? Ko' pas rèpot kèya rèya. Sè penting nyambi è-KTP-na. Napa è-KTP-na? Nèka, sèttong. Wudu'en pasèpa'. Bhâjângnga pasèpa'. Karena Nabi Muhammad ka'dinto qaidul ghurril muhajjalin. Qaid nèka bhâsa Arab, bhâsa Inggris guide. Qaidun, bhâsa Inggrisnya guide, pembimbing. Dhâddhi kita ka'dinto wudu'en pasèpa', karena ghu'-lagghu' nèka mancorong ca'èpon. Tèra' talèbât, orèya tang ommat, orèya tang ommat, orèya tang ommat. Arè sè bhântowa, arè sè bhântowa. Malar moghâ sanèka. Mon tèdungnga wudu', anapa? Mèmpèna la èsèpa' ru'yah shalihah. Karena mon orèng tèdung lo' ghâdhuwân wudu', ca'èpon fakanat ru'yahu adghasa ahlam la tusaddaq. Mèmpèna ka'dinto hanya bunga tidur, tidak bisa dipahami. Tompa' ap-sa'ap, nah. Ya, ta' wet-ruwet. Tompa' ap-sa'ap. Kèng coma ghu'-lagghu' mon santrè binè', mon la alakè, pas andi' wudu', jhâ' wet magawa. Dhâggi' pas tèdung, pas ngoca', "Saporana andi' wudu'." Ya. Allah, Allah, Allah. Ampon, ampon, ampon. Ampon, jhâ' sapanèka, ampon. Ta' ollè, ta' ollè. Pagghun ollè ghânjhârân, pagghun ollè ghânjhârân. Dhâddhi makè lè seddhingnga bân lakèna pagghun ollè ghânjhârân. Bânnè pas ngoca', "Saporana, andi' wudu ampon." Sabâb ca'èpon mènabi lebur awudu, insyaallah èpasalamet dâri musibah. "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu, fala talumanna illa nafsak." He Musa, kakè jârèya mon parappa'na ècapo' musibah, pas parappa'na ècapo' musibah, kakè jârèya lo' aghâdhuwân wudu, jangan pernah menyalahkan siapa-siapa. Berarti bâ'na jârèya salana polana ta' andi' wudu. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto cekka' wudu, insyaallah salamet dâri musibah, salamet dâri rang-sabhârâng. Ènto mon wudu. Nomor dua, nyambi è-KTP, palebur maos shalawat. Ayo, ghulâ aberri'na sèttong riwayat, kor jhâ' sarè riwayat rawahu, rawahu. Nèka polana dhâbuna Nabi Khidir, èngghi? Torè. Parèngaghi. Jadi, apa Abu Dawud, apa An-Nasa'i, ada kitab tasawuf nèka, ada rawahuna. Nabi Khidir adhâbu, "Sa'altu katsiran minal auliya." Kaulâ la marè atanya ka sebagian besar rèng wali. Dhâddhi, mon walina Allah nèka tamoy Nabi Khidir. Mon wali murid. Allah. Ta' onèng. Kaulâ ta' tao sè mator. Aduh, ya Allah. Anganga, Pak. Aduh, anganga. Berjahil. Allah. Lesso. Kaulâ la marè atanya ka sebagian rèng wali. Faqultu, mator kaulâ ka sebagian rèng wali. Dâ' remma dhâbuna, "Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah?" Bâ' bâdâ'â sèttong amal ibadah sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa. Sè asal ècatet bân Allah panèka orèng calaka' ghârâ-ghârâ maca ka'dinto, ghârâ-ghârâ ibadah ka'dinto, pas èobâ, èpadhâddhi rèng ontong. Falam yujibni ahadun, satu pun rèng wali panèka tadâ' sè bângal ajâwâb ka kaulâ. Hatta sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampè' kaulâ mator dhibi' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka pas ajâwâb Nabi, "Na'am, èngghi bâdâ Nabi Khidir. Yukhrijul abda min diwani syaqawa ila diwani sa'adah idza kana yuksirus sholata wassalama alayya." Bhâkal èpakalowar nasibbhâ sè asal calaka' èpadhâddhi rèng ontong, mon orèng ghâpanèka lebur mabânnya' sholawat bân salam ka kaulâ. Dhâddhi, mon orèng lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi, èobâ nasibbhâ. Sè asal calaka' bhâkal èpadhâddhiyâ orèng ontong. Pas mator mangkèn, yuk kita bahas. Mangkèn bahas-bahas ala NU. Bâ' bisa'a pastè kodhu mubrom nèka èobâ bân Allah. Ayo kita bahas. Tako' bâdâ rèng atanya. Bâ' bisa'a, kaulâ ajâwâb bisa. Jhâ' ghighiri, jhâ' nèng kayakinan kaulâ bisa. Mangkat dâri napa sampèyan, Musleh? Kaulâ mangkat dâri kètab Al-Qirtas sareng Rotib Attas. Bâdâ carèta sanèka. Ikuti cerita berikut ini. Perasaan malè fresh, karena perasaan itu merubah keadaan. Dhâddhi makè abit, mon perasaan senneng, terasa sakejjhâ'. Makè sakejjhâ', mon perasaan nèka suntuk, terasa lama, terutama menunggu. Karena memang menunggu itu pekerjaan yang paling membosankan. Oke, terutama menunggu kepastian. Napa ollè, napa enten. Curhat nèka. Allah. Sè onèng ka nasib ghulâ nèka Fathur nèka. Allah, pakai hidup dalam sangkar emas. Oh, onèng jhughân. Èngghi, èngghi, jhâ' la bâlân, ya. Bâdâ orèng acabis ka Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Shahibir Ratib. Kèng cabisna panèka pertanyaanna berrâ', ya. Mon ghulâ ta' bisa jawab. Saporana. Engko' atanya laèn bhâi. Cabis pamator, Kèyaè. Cabis pamator, Bib. Napa? Abdhina ècapo' panyakèt, Bib, stadium 2. Ca'èpon dokter, abdhina bhâkal matè korang sabulân, Bib. Ah, kasokan napa? Bâdâ ca'-bâca'an sè bisa ngobâ, bisa manyorot matè, Bib. Arapa makè atanya laèn. Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Qutbil Aqtab, ya, sekelas, ya, kona. Kènto pas adhâbu, "Bâdâ." Pas bâdâ, Pak. Bâdâ. Ponapa kènto, Bib? Nèka baca, "Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi, ya Latif, ya Alim, ya Khabir." Bâdâ nèng è Ratib Syaikhona. Ka'dinto ngangghuy sighat asli, ngangghuy bi. Mènabi nèng è Ratib laèn ngangghuy bina. Nèng è Ratib Syaikhona ngangghuy bi, asli. Ngangghuy jhât sighat sè asli. "Ultuf bi, ya Latif, ya Alim, ya Khabir." Ampon èbâca, jhâ' la ngètèk. Tako' matè. Padâ bânnè Madhurâ bilân bâdâ isu rowa. Tako' bâdâ musibah pas sorongan la tellor kol 2 malem. Ada. Makè ajâm ngerrem ta' èpatèdung. Ya, kol 2 malem ngella tellor. Termasuk korbannya ghulâ nè. Ghulâ èjâgâi. Dâteng pangajiân ghi' buru tèdung èjâgâi. Jâgâ, Mas, Mas. Apa? Pakon ngella tellor. Can sa. Anu, can. Mon terro salamet, pakon ngella tellor. Jâ' iyâ, tang di' ghi' ta' lowang. Jâ' ghellâ' padâ tellor, ah. Binè'an neng-neng. Mon lakè'an, sesama telur, mari kita tertawa bersama. Wah. Aduh. Sabbhâr, apa lomba santrè. Ngodâ polè. Bâca, èbâca ternyata. Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi ya Latif ya Alim ya Khabir. Ollè sabulân sesuai deadline, ternyata orèng panèka jân bârâs. Eh, ma' bârâs. Terro jân maca, tako' matè. Dâpa' ka romana, èbangun polè, dâpa' ka romana, jâ' rèng ka'dinto bânnè dâri Yaman. Ca'èpon mènabi molè lebbi dâri sabulân, berarti kodhu matè pèngghir jhâlân. Loh, kènto palèman para rabu sampè' dâpa' ka romana, sampè' lastarè. Rajina èwasiyati, pottrana èwasiyati, lastarè ampon sadhâjâ. Fasami'a hatifan, pas ngèdhing bâdâ sowara dâ' orèng. Èdhing-ngèdhingngaghi ma' cora' sowarana Habib, rè. Cora' sowarana Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Adâ' remma dhâbuna, "Ambu la, jhâ' bâca tho'. Bonus la bânnya' ghâllu." Pas ambu, matè, Pak. Dhâddhi mon tako' matè maca nèka. Maca nèka. Dâremma nèka ma' bisa. "Yamhullahu ma yasha wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Kan ta' osa wet-ruwet ghânèka bhâi mon. Allah mon kasokan bhâkal ngosot napa sè èkasokanè Allah. Mènabi kasokan Allah bhâkal netteppaghi napa sè dhâddhi kaputusanna Allah. Sè andi' kaputusan Allah, sè ngosot Allah. Sapa ghighirâ? Boh, itu kan qada mubram. Qada mubram itu adalah pembahasan ilmiah. Mubram mu'allak itu pembahasan ilmiah neng sekolahan. Tapi keputusan semata-mata kehendak Allah. Ta' osa ro'-noro' urusanna Allah. Mon abahas samayu. Kèng ghun bahas qada mubram mu'allak. Kèng nèka mon pas èbahas terros akan terjadi ad-dauru wat tasalsul. Jâ' pon ghi' bâhir aolèng. Padâ bân tellor bân ajâm rowa, Pa'. Kemma ghâllu tellor bân ajâm. Iyâ, ghâlluwân tellor. Yâ, ajâm dâri tellor. Eh, tellor dâri apa, yâ? Yâ, dâri ajâm. Ah, bilâ sè marèya? Bahas ghânèka. Leng-oleng terros, leng-oleng. Ta' kèra marè ghânèka. La bakal kalowar dalil ampon. Alèng-lènglèng pagghun neng bab ghânèka. Dhâddhi omor ka'dinto bisa, mangkana sholawat ka'dinto bisa. Kong-langkong para rabu, Allah marè asomandhek. Ah, somandhek istilah. Marè asompa Allah. Sanèka sompana. "Wa izzati wa jalali law atauni min kulli tariqin wastaftahu li min kulli babin lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, orèng dimma'a bhâi acabisa ka sèngko' lèbât lorong dimma'a bhâi. Orèng dimma'a bhâi acabisa sèngko' lèbât labâng dimma'a bhâi. Tok-tok-tokan labâng dimma'a bhâi, bi' sèngko' ta' èbukka'ana labâng, sampè' orèng jârèya maso' acabis ka sèngko' bâdâ è budina bâ'na. Mon bâ'na bâdâ è budina, tapè bâ'na ta' èpangadâ', bi' engko' ghân bilâ bhâi ta' kèra èbukka'ana labâng. Mangkana molodhân ka'dinto bâdâ tello' intina. Sèttong, tasyakkur, duwâ', tawassul, empa', tello', tabarruk. Èngghi ka'dinto sè nomer sèttong, niyat asakalangkong ka Allah, nomer duwâ', niyat tawassul, awasilah dâri Ghustè Kanjeng Nabi untuk matorraghi dâ' ka ajunanèpon Allah, sè nomer tello' èngghi ka'dinto, tabarruk, kèng ngamrè terro ollèya barokah. Loh, ma' bisa barokah? Ayo. Rasulullah ka'dinto èsosoèn, sampèyan jhâ' bâs-ngebâs anu, kèng ghulâ bherri' isyarat. Tako' man ka kamman ro pèkkèrra. Rasulullah ka'dinto èsosoèn Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah. Sa'diyah ka'dinto dâri Bani Sa'ad. Jâèpon pakar sejarah, aponapa Nabi Muhammad ka'dinto ko' ma' èsosoèn Halimatus Sa'diyah dâri Bani Sa'ad. Konon katanya, Rasulullah ka'dinto èsabâ' neng Bani Sa'ad. Bani Sa'ad ka'dinto pegunungan. Bahasa yang masih original, bahasa yang masih asli bahasa Arab ka'dinto, bânnè bâdâ è kottha, bâdâ è dhisa. Dhâddhi bahasa-bahasa nèka bân sè original, makè ka'dinto saporana, yâ. Mon nèng è kottha dhibi', camporan ampon bahasa Madhurâ, salbut ampon. Sè jelas è sadhisa, è Sumenep. Sè bahasa alos, alos. Jatmika ka'dinto mènangka parèntèng. Dâ' remma amprong sabârâ. Sampè' ghulâ dâlâ ta' ngartè. Apidato kassa'. Bâdâ MC-na, mènangka parèntèng tèngka. Kabidhân. Apa rèya? Ghulâ sè ngartè bilâ èpanggil, Musleh Adnan. Oh, yâ engko' rèya. Mon dâri awal, ta' bisa ghulâ, ta' bisa, ta'. Duh, itu ternyata bâdâ è dhisa. Mon nèng è kottha, bâdâ la Indonesia acampor bân Madhurâ. Padâna nèng è Mekkah, bhâsa Arab napa, Ghuru? Lu jhâ' jellu' pas lemon. Fihi lemon, ai, arè ma' Inggris maso' ka Arab. Isdawar, istibghah, pokokna salbut. Lah, dâpa' ka Bani Sa'ad, bahasana original, fusha, fusha. Dhâddhi Nabi Muhammad bahasana luar biasa. Sèttong. Sè nomer duwâ', kèng nolonga Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ka'dinto orèng bâbinè' sè mèskèn, tapè ngastètè. Lah, dhi-budhina Nabi Muhammad nalèkana èpondhut sareng Halimatus Sa'diyah, èsosoè sareng Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sadhâjâna wah barokah. Sè asal kèbâna ta' toman kalowar susu, dherres susuna. Sè asal beliau korang sehat, susuna ta' patè kalowar, dherres susuna. Kèng hebatna Nabi Muhammad ma' nèka ghi. Torè, nèka ghi. Mon nèng ka'dinto bâgi neng jhâ' padâ. Bârâmma rè, ma' totop, dâ' iyâ. Mon nèng ka'dinto bâgina Nabi Muhammad. Bilâ èberri' sèttong, na pas ta' kasokan. Anapa, yâ? Polana andi' tarètan. Tarètan sesusuannya. Nèka. Ghi' kènè' la cè' ngastètèna ka urusan nèn-tarètan. Dhâddhi Nabi Muhammad bilâ èsosoè, ghi' nèka malolo. Èberri' nèka ta' endâ', kan? Anapa? Andi' tarètan. Masya Allah. Awettak bânnè kèng dâ' remmer, yâ. Enga' ghârâng sabârâ. Sampè' seppona Nabi Muhammad, bâdâ mèyan. Coba buka nèng sejarah. Bâdâ sè lucu polè. Beliau itu ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, itu kan mondhut terakhir, kan? Selain sahabat bilâ la berangkat ke Madinah, ampon, la lastarè berangkat, Nabi Muhammad buru berangkat terakhir. Anapa? Karena orèng kafir ka'dinto konsentrasi ka Nabi Muhammad. Mon Nabi Muhammad berangkat kaadâ' ka Madinah, sahabat sè budi kacolongan. Dhâddhi bilâ la lastarè Nabi Muhammad buru terakhir. Terakhir, Pak. Akhir apa? Nabi Muhammad apessen ka Sayyidina Ali. Ali, yâ, dâna. Pessenna rèng dinna' rè, rèng Quraisy, wa' bâdâ è dissa, wa'. Sè ètètèp ka engko'. Coba bayangkan. Mas-emmas ro bâdâ è dikko'. Rè bâghi rèya, arè nèng rèya, arè nèng rèya, arè nèng rèya. Ma' bisa. Bâdâ moso nètèpaghi pessè ka moso. Mara. Soro nemmo. Ta' kèra nemmo. Dimma? Kita nèka mon nètèp pessè biyasa nètèp ka kanca, tako' èkaburu, bhender? Lah nèka nètèp ka Nabi Muhammad, karena menurut mereka tidak aman kalau dititipkan kepada yang lain kecuali kepada Nabi Muhammad. Buktèna, bâktona beliau hijrah ka Madinah, ghi' adhikanan Sayyidina Ali. Arèya nèng rèya, arèya nèng rèya. Persis sebbhâng ka sapora. Arèya nèng rèya, iyâ, ka sabâghi. Luar biasa. Mangkana dhâm-hadhâm kèyaè ka'dinto nya' kabânnya'an nyarè sè jujur. Sè jujur biyasana sè gendheng. Mon ter-pènter, ghuru, mon ta' nèng padâ ghu' pèssè, tadâ', nèng. Mon sè ta' patè pènter, ghuru, enten, yâ. Bilâ cè' nè, jhâ' ta' tao ka pèssè. Èngghi. Kèng dhiri sakèng luguna dhâm-hadhâm nèka biyasana lebur. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk nèng è Paiton. Bâdâ santrè nyongngo' Ilyas Pikal, èpopo bân kèyaè. Ilyas Pikal ro lambâ' tinju, popo bân kèyaè. Manjheng. Èngghi. Manjheng. Èngghi. Èsabâ' bâbâna kan kalompo'. Dhâggi' sampè' sobbhu jârèya. Èngghi. Kèyaè maso' ka dâlem. Kol 2 temmo noktok lambâ'. Dhâri budhuna, torè. Sapa? Abdhina. Apa? Nyo'on bât nyamo'on nya' rengngèn. Ongghuwân, yâ. Dhâddhi dhukon mangkèn, torè. Mending. Coba mènta obat nyamuk ka kèyaè. Kèyaè èndhâ parogi, ya. Dhâddhi, jhâ' sakèng manjheng ka'dissa', pas sampèyan nyo'on obat nyamuk ka kèyaè. Ta' kèng mènta tèmpak ongghu. Pak santrè, jujur, jujur, dâlângngaghi ghâllu. Para' jujur ghâllu. Pon. Pon, kita lanjut. Dhâddhi tabarruk. Lah, tempat nèka insyaallah sadhâjâ nèka, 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 mangkèn nèka. Sè èmolodhi mangkèn nèka. Insyaallah barokah. Barokah. Sèttong, ampon èsebbhut asmana Rasulullah. Habib Hasyim segghut acarèta. Habib Hasyim segghut acarèta. Habib Hasyim Kamal Assegaf, anu, Banyuwangi, santrè Sokaraja, kan pernah dhâbu sanèka. Bâdâ orèng entar ka pasar, mellè dhâghing. Pas dhâghing ka'dinto, war-kalowarna dâri pasar, pas bâdâ orèng matè, bâdâ orèng sèdhâ, dikatèl. Dhâghingnga ka'dinto makko diteggu' sapanèka. Noro' ka kobhurân. Sella noro' ka kobhurân, paghi bângkowan. Sè dhâghing ka'dinto èbâghi ka binèna, èmessa' ta' lemmessa'. Paggun kalowar dârâ. Kalowar dârâ. Seggher. Dhi-budhi mator ka kèyaè. "Abdhina andi' dhâghing bâk anè, Kèyaè." "Apa dârâmma?" "Èmessa' paggun kalowar dârâ, Kèyaè." "Kadhi ponapa ka'dinto, Kèyaè?" "Ah, mellè dimma jârèya?" "È pasar, Kèyaè, mellè ka'dinto." "Sapa sè ajhuwâl?" "Yâ, paggun jâ' sè lakar namon jâ' mellè ka ka'dinto malolo abdhi." "Ah, apa rèya?" "Ta' tatemmo bân apa bân molèna di pasar? Tapangghi bâdâ kèyaè sèdhâ. Iyâ, anu dikatèl ampon." "Ah, jârèya." "Ah, jârèya, Cong. Mon noro'an rèng soleh, makè dhâghingnga, jârèya dhâghingnga, jârèya. Ta' èkello' bân apa, Cong. Makè dhâghingnga bâ'na ta' kèra èkello' bân apa è naraka." Sè èsebbhut nèka, man, molaè ghellâ' nèka, sè maca'aghi sholawat molaè ghellâ'. Bânnè kèyaè, Pak. Bânnè soleh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, ta' kèra nyeddhing ampon. Amin. Amin, amin. Malar moghâ ter salamet ongghu. Pesan saya terakhir, sè, kèng ta' matè, yâ, ten. Malem ampon. 3 jam, sakoltong nèka molaè. Pesan saya terakhir, sè, panjhennengngan mangkèn karna nyantrè è pondhuk, maka ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ ka panjhennengngan. Èngghi, seluruh kegiatan sè bâdâ è pondhuk, sekecil apapun, sesederhana apapun, noro' sampèyan. Bâdâ lomba pidato, noro', makè la ta' tao la oco'. Ente nang, la oco'. Ghulâ carèta'aghi. È Pamekasan bâdâ kèyaè, ceramana nyaman, kèng la sèdhâ. Asmana Kè Sowi. Mondhuk è Temporan. Pas ngangghuy anu, can, cathèng, cathèng, cathèng. Anu, cèmbok roh, cathèng. Pas nèka kan kaju neng pondhuk. Pas pidato, adâ' orèng, ngèrèng para tarètan. Kita tingkatkan. Ètegghur, sè negghur nèka kèyaè, asmana Kè Hafid. Adhu, dâ' emma' kakè, Wi. Apa ma' neng dâ' iyâ ma' ngarèng ghilâ? Dâri madhemmen Kè Sowi. Antos ghu' lagghu', yâ. Dântè' ghu' lagghu', yâ, buktèyaghi, yâ. Madhurâ yâ api ka bân ko. Wah, ongghuwân. Dhâddhi penceramah bânnè ghun Madhurâ, Jhâbâ Madhurâ. Dhâddhi lagghu' sampèyan ngala' cantèng. Pon. Ngghi, ngghi. Ngghi. È kanto bâdâ wiridan dzikkiran. Baca, Paman. Baca, baca terros. Pokokna sesederhana apapun kanto, lalakoni kabbhi. Amrè barokana. Sè ronèng ghu' lagghu' sampèyan, Pak Mantè. Pas dhâddhi dubes. Dukun besar. Wis robbhu. Robbhu. Enga' è Sumenep, bâdâ Kè Ansor nyamana. Kè Ansor nè mon ghu' lagghu' tamoy sa masjid. Orèngnga ghi' ta' jâgâ. San bilâ solatta duha, buru jâgâ. Marè sobbhu sarèn polè. Duha, buru jâgâ. Tamoy la bhunga. Sanèka ghun dhâbuna Kè Ansor. Habis pamator kèyaè, "Apa?" "Abdhina terro anu." "Iyâ." "Anu." "Iyâ." "La." Ya, terapa jâ' ghun iyâ, la, iyâ, la, terros, la, terros, la. Marè sè nèka ollè sajjhâm, lobâr la tamoy. Èngghi, tapi kabbhi jârèya iyâ, la jârèya. Iyâ, la. Terros, la, terros. Iyâ, la. Ajâriyâ, apa? Konami nga' ghânèka ghulâ ghumbel. Kan ngoca', "Iyâ, ella." Terros, "Iyâ, ella." Nyaman. Nyaman. Pokokna sanèka sampèyan, pon. Sesederhana apapun sedikit, enga' kanto sampèyan. Kadhâng-kadhâng bâdâ santrè panèka, jhât molaè ghi' neng pondhuk la pènter awal juwal, adhâghâng, kreatif bâdâ. Dhâddhi pengusaha. Apa onèng? Ghulâ. Amin. Bâdâ sè cè' lucuna. Lucu. Iyâ bânnè pas dhâddhi lawak, enten. Iyâ, pokokna la sapanèka, dhâddhi panyebbar ka atè. Bânnya' sè sanèka. Sesederhana pun, sedikit apapun. Ento. Kenapa? Karena ka'dinto miniatur hidup di masyarakat ya di sini. Sifat macem-macem dâri santrè, bâdâ napa? Ghânèka pon. Empèyan odi' masyarakat, ghânèka pon. Nga' nèka pon, ghun karè menerapkan ghu'-lagghu' neng masyarakat. Kèng ghulâ matora, è masyarakat ka'dinto ternyata penilaian mereka, masyarakat ka'dinto kepada kita sangat sederhana. Contoh, mon èsoro atahlil, pas ghellem. Èsoro mimpin talqin, ghellem. Pas èsoro makabin orèng, ompama pas onèng. Ka'dinto pas orèng pas ngoca', "Pakellar ta' tao maca kètab?" Alèm, rè. Alèm. Kèng mon soro atahlil, pas ngoca', "Anu, kong, ta' anu, anu, ta' biyasa, ta' biyasa." Èsoro nalkèn, "Ghulâ tako'an, tako'an, anu." Pas ngoca', "Dâ' ghunana mondhuk, rè." Dhâddhi sederhana itu, mangkana sampèyan neng è pondhuk, ilmu terapan di masyarakat lakonin, neng kanto pon molaè latihan. Bân pasabbhâr ngadhebbhi masyarakat. Pasabbhâr ngadhebbhi masyarakat. Dhâddhi napa sè èkabhuto masyarakat, ro'-toro'aghin. Insyaallah sampèyan aghuna. Jhâ' theng-mathètheng. Jhâ' enga' rèng mangkènan, bâdâ rèng mangkèn theng-mathètheng. Kalau tidak begini, akan, oh, wuh, pokokna lepas naraka mon, lepas dâ' sowarghâna sakalè. Sènga' mon rèng awam ta' neng sanèka. Sampèyan bânnè bisa ka'dinto, tadâ' arepan laèn kecuali naraka. Ghuru sè bâbâ pas ngoca', "San-mèsan." Iyâ, mon naraka mon. Dâri rèng bâbâ panèka, mangkana mon ka rèng dhisa nèka, osa toro' budhuna ghuru. Toro' budhuna. Empèyan rèng awam èngghi. Orèng awam nèka toro' budhuna ghuru. Eh, halo. Empèyan makè mahasiswa, makè tao si-sisi, jhâ' bâta si-sisi, jhâ'. Ka rèng tokang karè', Bang, ngoca' sanèka. Padâ saèyan, Nom. Alhamdulillah, Cong, alhamdulillah. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan ini? Terus tokang karè', Bang, ngoca', "Jhâ' pambri enton di ngarè', rè." Arapa? Sala bânta, sala bânta. Laonan, laonan. NU nèka kan sanèka, NU nèka ngargai kabudayaan. Ta' theng-mathètheng, ten. Sè penting nilainya adalah bernilai ibadah. Nèka NU nèka. Anu, nah, carana ngalosèn masyarakat. Nèka, nè. Hebat nè. Abdhina andi' sapè lempo, Kèyaè. Terros, abdhina terro anu, Kèyaè, terro akorbhâna. Kènto mon sapè, kènto bârâmpa orèng, Kèyaè? Pètto'. Masa' mon bellu' ta' ollè, Kèyaè? Jhâ' orèng sapèna cè' lempona. Ana' abdhina ghi' nè'-kènè', Kèyaè, sè nomer bellu' nèka buru tao ajhâlân. Torènaghi, Kèyaè, masa' ta' bisa, Kèyaè? Kèyaèna mathètheng ghâllu. Arèya dalilla. Ta' bisa, jhâ'. Jhâ' rèng-rèng awam èberri' dalil. Di-budina pas ètonton, tèngghâl nyarè kèyaè laèn. Adâ' la ta' mèlo. Pas nemmonè kèyaè cè' sabbhâr, kala' nang-tennang. Napa? Kurban, Kèyaè. Ta' sah, can. Can sè, anapa? Sapè dâlem empo, ka'dissa, Kèyaè. Ana' abdhina sè nomer bellu' sè nyusullaghi ghi' buru tao ajhâlân, Kèyaè. Bisa, Kèyaè? Bisa, ma' ta' bisa. Ah, essa, essa, ma' ta' essa. Dhâddhi, wah, ngoca' rèng awam, "Mon rèya tang kèyaè." Arè rèng awam, mawon nèng, mon la cocok ka èbherrâ, wah, tang kèyaè. Mon la ta' cocok ka èbherrâ, bânnè kèyaè. Nah, nèka rèng awam, sè ngasè. Di-budina sè nèka. Kèyaè, wah, ngoco' lakar. Kan Nabi Muhammad dan nabi yang lain itu, fatonah itu sebenarnya menurut saya bukan cerdas di sini. Bukan cerdas sebenarnya, bijaksana. Ya, ini lagi, ini lagi. Kemma sapèna, ka'dissa, Kèyaè. Wah, kèyaèna, wah, anu, bu, engko' sambu. Bu, ma' lempo. Ghâgghâr atèna. Pangoca', Yâ, mon ta' nempo awusul, Kèyaè. Iyâ. Adâ' lobâr la. Dimma sè kènè'? Bâlessa. Dâlân soro ongghâ ka sapèna jârèya. Yâ emban kèya. Bâ, ta' ollè emban, yâ. Soro ongghâ dhibi'. Yâ ta' dhugghâ kèya. Dâri, yâ, rè, masalah. Bâ, kadhi ponapa kèya? Sè nyarèyaghi panongko'an jârèya. Ponapa kèya? Yâ mellè embi', Cong, sèttong, Cong. Ghâbây nongko' jârèya. Jhâ' rèng awam langsung mangoca', "Èngghi tèngghâl ghulâ ghi' mellè, yâ, kok mellè, Dhi'." Lah, maaf ya, maaf ya. Kiai pertama dan yang kedua sama maksudnya, tapi caranya beda. Dan nèka sè èkoca' at-thariqatu ahammu minal maddah. Bahwa teori itu kadang lebih penting daripada isi. Pènter cara. Lah nèka NU nèka cara. Nga' nèka. Rèng awam pas noro' kabbhi, sè penting nilaina to. Bisa ibadah èajhâk dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè pas teng-matètteng. Ghulâ napa teng-matètteng. Ghulâ mon soro apidato nèng lapas, lapas, èngghi, nèng Yokoman, ghulâ ta' bhânta naraka sakalè, ta'. Tako' èkalambân bi' dhâlem. Mon pas enga' carèta nèng hadis ghulâ. Sè matè'è 99 ghulâ. Pas atanya, "Ghulâ bâi sapora ghi ghulâ matè'è 99?" "Apa, bânnya' ghâllu." Pas èkalambân èpatè'è sakalè. Dhâddhi makè ajâwâb sambi kèr-mèkkèr tako' èkalambân. Apa musibah, musibah. Padahal santrè binè', bilâ molèyan dhâggi' ummina parappa'na ngoca' palappa. Atana'a. Sala la ta' nolongè, pas ghi' ngoca' sènèng, "Kaifa haluk?" Mon ta' ngalto haluk jârèya. Cèk-kocèk pas mencol dâ' nana. "Ya haluk," sala la ta' nolongè, an. Dhâddhi, ponapa? Tèngka jâgâ, tèngka jâgâ. Nèng masyarakat tèngka jâgâ. Insyaallah, pondhuk è ka'dinto mèlo ro'oma. Sènga' embiyan mon tèngkana ta' èjâgâ, dhâggi' pas dhâggi' nèng masyarakat ka'dinto ta' saè, maka pondhuk jhughân pas mèlo ta' saè. Tèngghâl makè ta' patè alèm, ta' napa makè ta' patè alèm. Sè pentèng sampèyan aghuna nèng masyarakat, akhlakka bhâghus, insyaallah. Kèyaè, majelis keluarga Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, insyaallah akan bangga memiliki santri kadhi panjhennengngan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf mènabi bâdâ kakorangan. Abdhina ka'dinto ghântè'è kèyaè sataon. Anu, la-sela, dhâddhi libur. Èngghi mator sakalangkong. Malar moghâ ghi' la padâ lanjhâng omor, èngghi. Èngghi. Selamat berjumpa di lain kesempatan. Manakala ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanyalah fiktif belaka, bukan faktor kesengajaan. Anggap, anu, cinta suci. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.